Республикӑри ача-пӑча клиника сыватмӑшӗнче юсав ӗҫӗсем иртрӗҫ. Реанимаципе анестезиологин ҫӗнетнӗ уйрӑмӗнче экспресс-лабораторие, реанимаци залне, юнӑн гравитаци хирургийӗн кабинетне тата ординатурӑпа ытти пӳлӗме пирӗн корреспондент кӗрсе курчӗ. Чӑваш Енри ача-пӑча сывату ҫуртне 33 ҫул каялла хута янӑ. Унтанпа реанимаци уйрӑмӗнче пӗрре те тӗплӗ юсав ирттермен. Ҫакна тӗпе хурсах республика хыснинчен 6 миллиона яхӑн нухрат уйӑрнӑ. Вӑл укҫапа ӑшӑ, шыв, электричество, канализаци, вентиляци тытӑмӗсене, пушар сигнализацине улӑштарнӑ. Ҫавӑн пекех медицина оборудованийӗ туянма та укҫа панӑ. Реанимаци уйрӑмӗнче пӗтӗмпе 12 вырӑн. Ҫулталӑкра кунта тин ҫуралнинчен пуҫласа 18 ҫула ҫитичченхи 500 ача сипленеҫҫӗ. Юсаса ҫӗнетнӗ уйрӑма уҫнӑ ҫӗре Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа пӗрле Раҫҫей Федераци Пухӑвӗн Федераци Канашӗн членӗ Владимир Круглый, Раҫҫейри ача-пӑча тӗп анестезиолог-реаниматологӗ Сергей Степаненко хутшӑнчӗҫ. Вӗсем регионсенчи больницӑсенче кун пек лайӑх реанимаци уйрӑмӗсем ҫуккине палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен ку енӗпе ыттисене ырӑ тӗслӗх кӑтартнине пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Елена Гальперина, Игорь Зверев.